Nur aldoni ke ĉi tie nun ni havas la plezuron prezenti al vi la mensan kontojn kaj la unua kiu venos ĉifoje estos nome de Angolo Miguel Faria de Basco. Nome de la Angola Esperanto Movado, que era de la Angola Esperanto Asocio, que es fundido, que es Asamblea de Estas, mi salutas el cora de Chiyun, que ju la curación. Dankon, vi povintus ankaŭ saluti nome de Portugalio, sed Angolo estas sentita kaj tie mi loĝas. La venonta ni devas bedaŭrinde transsalti Armenion, ĉar ties prezidanto Susana Baldaŝarian ne ricevis vizon. Ŝi tre bedaŭris tion kaj sendis retmesaĝon. La venonta estas Ŝando Monaŝtari nome de Aŭstralio. Mi comportas al congresso va main saluto in de la vitra Australio kai septembre mi volas inviti vin al mia januara sumer cursaro che vi povas perdi con la ultima amichema esperantista e tosso anca una sumera vetero. De Austria Esperanto Federacio, mia cara Leopoldo Pato. Desiros a mi agrabla restado kaj plej sukcesan kongreson. Dankon. Dankon, estis modele mallonga saluto. El Belgio salutos Heidi Goes. Nome de la bruselaj, germanparolantaj, flandraj kaj valonaj esperantistoj. Mi salutas el Belgio, lando kio jes ja daŭre ekzistas, kaj mi deziras al vi pli frukte donajn dialogojn ol ĉe ni en Belgio. Kaj nun ni transsaltas al Benino, Balamasi, Latino. Saluton karaj de kongresanoj. Mi estas Latifu Badamasi, mi venas el la lando, kiu por la unua fojo gastis la ILEI konferencon en Afriko. Tio estas Benino. Mi ankaŭ esperas ke iam mi gastos la Universala Kongreson, kaj nome de la Asocio de Beninaj Esperantistoj, mi deziras al vi ĉiu gran kongreson. Dankon. Nome de Brasilo, salutos Rogério Carneiro. Nome de Brasil, Esperanto Clube. Nome de Brasil, Esperanto Ligo. Me desiras ao tio. Bom congresso. Vivante la interna ideal. Corantando. Nome de Esperanto Asocio de Britio, Hilary Chapman. Mi salutas vin nome de Esperanto Asocio de Britio. Nia estas lulilo de la angla lingvo, sed Esperanto parolantoj ĉiam estas bonvenaj en mia lando. Nome de Bulgario mi invitas Kanjo Kanev. Stimataj podianoj, karaj gekongresanoj, karegaj reprezentantoj de la gastiganta lando. Mi havas la plezuron kaj la feliĉon kore saluti vin en la nomo de Bulgara Esperantista Asocio kaj por deziri sukcesplenan kaj fruktodonan kongreson. Krom tio, mi bondeziras al mia cara Universala Esperanta Asocio daŭrigi sian ardan
laboron por la disvastigo de Esperanto lingvo sur la tero nia comuna patrino. Dankon pri la tempo. Nome de Ĉeĥa Esperanto Asocio, Luŝe Libro. Saluton. Mi deziras al vi ĉiuj fruktodonan laboron nome de Ĉeĥa Esperantistaro, kaj ni ĉiuj faru kaj ĝuu agrablan etoson de la kongreso. Dankon. Nome de Ĉilio, unu el la plej konataj kongresanoj verŝajne, el fora Puerto Mon, José Antonio Vergara. Pablo Neruda venis kiel politika persekutato al Eŭropo post la milito, tuj post la milito. Kaj li anoncis en belega poemo "Vortoj al Eŭropo", ke li venas renkonti siajn fratojn de Eŭropo. Ni, la latinoamericanoj, amas la kulturon, ĉar ĉi tie naskiĝis la ideoj de paco, de egaleco, de libereco. Kaj en la poemo "Vortoj al Eŭropo" li anoncis: "Mi venos al Kopenhago." Do jen mi mem venis al Kopenhago. Dankon. Ni ĉiuj venis al Kopenhago, ĉu? Bone. Nome de Ĉinio, Ĉina Esperanto-Ligo, Van Rijsjan. Nome de Ĉina Esperanto-Ligo, nome de la Eŭpopla Ĉinio. Ni elkore deziras al naŭdeksesa Universala Kongreso granda sukceso. Kaj nome de aziaj esperantistoj, ni deziras, ke niaj sidantaj samideanoj renkontiĝu en la venonta buko en Azio. Koran dankon. Nome de Danio, mia castiganta estrino, Iliana Schroeder. Nome, mi se sta cedie, tio ci foio, mi volas saluti vin nome della Dana Esperanto Asocio. Mi desiras de vi fortodona il congresso, che mi pensas che eble pro la vetero estos eci pli fortodona, cer vi eble devos esti pli interne o l'exere. Ma grazie che ne estas uno di tanto in vola scritti su una Copenhago. Danko Iliana. Nome de Estona Esperanto Asocio, Apto Kaliŝak. Mi deziras al vi belan kongreson, aktivan aktivecon en tuta via agado. Kaj niaj esperantistoj diris al mi, ke estu pli aktivaj, estu ĉiam ofte en Estonio. Bonvenon. Iam estas en Skandinavio, nome de Finlando salutos Kate Uber. Nome de la Esperanto Asocio de Finlando, mi ankore salutas vin kaj deziras al vi ĉiuj bonegan kongreson. Nome de Esperanto France, Didier Luciano. Saluton en Francio. La neno de la eta prenso, libro achetebla, tu es libro servo. Nome de Ganao, de Nove Africo, Arthur Alfred Kobina. En la Kekai Pasinta Yaroi, Ganao Esperanto Uvado, dormidis, sed nun tempe subite ni elitigis, kai pro tio ni estas tie, en la nomo de la Nacia Asocio, ni bonkore salutas vin. Dankon. Nome de Germana Esperanto Asocio, Martin Schott.
Loĝante en lando kun multaj junuloj, mi nun loĝas en Meksiko, sed loĝinte en Germanio, mi salutas vin nome de Germana Esperanto-Asocio kaj la Esperanto-parolantaro de Germanio. Bonan kongreson, sukceson, dankon. Nome de Gretlando mi havas apartan personan plezuron inviti Konstantinos Kyriakos, kiu havas la voknomon Kostas, mi renkontiĝis antaŭ pli ol 30 jaroj en Tesaloniko. Estimate, estraro de UEA kaj rokoko de la 96a Kongreso de Esperanto. Karaj kongresanoj, mi varme salutas vin nome de Helena Esperanto-Asocio, kiu ĉi-jare festas sian 85-jariĝon kaj 100-jariĝon de la unua en la mondo ŝtata dekreto pri la deviga instruado de Esperanto en la lernejoj de la insulo Samos, la naskiĝloko de Pitagoro. Multajn dankojn. Kaj jen nome de Inda Unio, mia kara provanta skulptoro. Saluton post la naskiĝloko de la geometrio venas pravico de la naskiĝloko de la gramatiko. Do en la nomo de Federacio Esperanto de Barato kaj de la Barata Esperantistaro, mi salutas vin, sed vi konas mian kutimon, mi devas rapide doni al vi autobiografieron en 1989 pro nesolveblaj diferencoj mi demisiis de la prezidanteco de Federacio Esperanto de Barato kaj de tiam mi diradis ke mi laboras por la kulturo kaj ne por la movado. Bedaŭrinde oni poste venis al la ideo ĵeti min denove en la movadon, do mi estas ĉi tie antaŭ. Sed mi kaptas alian momenton malgajan por diri al vi, ke normale salutus vin Girithar Rao, iri ne povis veni al la kongreso, lia patro ĵus forpasis. Dankon. Nome de Hispanio, Pedro Garote. Buenas tardes. Fuyante el lavar más uno, vive en el norte, por su y la conversión de Esperanto en Malpamitarán. No, no me dejes para el Esperanto, pero ha sido mi salud al Vinicius, que también decías a mí, portadora, que pasa con eso. Nome de Hungara Esperanto Asocio, Imre Staudt. Estimantaj kaj karaj, en la nomo de Hungaria Esperanto Asocio, mi elkore deziras al vi ĉiuj neforgeseblajn tagojn ĉi tie en Danio kaj sukcesan kongreson. Ĝis la. El fora Indonesio saluto Silja Sumirsia Devi. Saluton. Mi volas saluti al ĉiuj. Bonan kaj belan kongreson el Indonesio. Koran dankon. Saltas al Irlando. Ĉi tie, ĉar horare. Kara geamikoj, bonegan kongreson en Kopenhago kaj mi ŝatus inviti vin al la naŭa kongreso de Eŭropa Esperanto-Unio en Irlando en Galway en la belega okcidenta marbordo de Irlanda de lando post unu jaro la 16 ĝis la 20 de julio. La temo lingvolernado en EU lerni pli kosti malpli. Kvin mil forca aŭ 100 mil bonvenojn al ĉiuj
helpanaj aŭ ne helpanaj. Kaj Islando, kiu eble estos interesa loko en la baldaŭa estonteco, salutos Hallgrímur Sámundsson. Nome de la Israela Esperantisto, mi salutas la Kongreson, kaj varme invitas vin partopreni en la Azia Kongreso okazonta post du jaroj en Israelo. Kaj nome de Italio, Giorgio Denti. Saluton. Nome de la itala esperantistaro, mi salutas vin ĉiuj kaj bondeziras fruktodonan kongreson. Dankon. Nome de Japana Esperanto Instituto Okabe Akiumi. Dankon pro via zorgo pri la katastrofo en Japanio. Venontjare okazos internacia junulara kongreso en Japanio. Ne en Okinavo, sed en antikva ĉefurbo Nara. Bonvenon al Japanio. Foje oni aŭdas pri la venontaj kongresoj ĝuste ĉe la naciaj salutoj. El Kanado salutos Alan Simon. Transdonas la bondezirojn de la Kanada Esperanto-Asocio kaj mi speciale salutas niajn najbarojn, ĉar la lando ja estas nia polusa najbaro, ĉu ne? Nome de Korea Esperanto-Asocio, Lee Jun-ki. Hieraŭa fruktplena movada foiro, alivorte amuĝa interkona vespero jam permesis ĉesan kongreson. Gratulo. Nome de Kroatio salutos Fomenka Štimec. Karaj gekongresanoj, tre bonajn dezirojn por la kongreso de la Kroata Esperantujo kaj Kroata Esperanto-Ligo. Dankon. Kaj mi havas la ĝojon ankaŭ prezenti al vi la novan prezidanton de Kuba Esperanto-Asocio, sinjoro Alberto Fernández Calientes. Caraj amikoj, mi portas multajn personajn mesaĝojn, salutojn de kongresanoj, kiujn vi renkontis en Havano. Kaj en la nomo de Kuba Esperanto-Asocio bonvolu akcepti ankaŭ fratajn salutojn kaj sukceson al tiu ĉi naŭdeksesa Universala Kongreso de Esperanto. Dankon, Kopenhago. Kaj de relative najbara Latvio salutos Aldis Buŝ. Nome de Latvia Esperanto-Asocio, mi gratulas ĉiujn kongresanojn kaj aldonas, ke antaŭ kelkaj tagoj finiĝis Baltaj Esperanto-Tagoj. Ĝi estas tre sukcesa aranĝo kaj mi deziras same sukcesan Universalan Kongreson. Nome de Litova Esperanto-Asocio, Povilas Jegorovas. Saluton el Litovio, damo. Nu
Bone, ŝajnas ke por iom ŝpari seĝojn sur la podio ni ĉifoje reciklas la podianojn. Do por Luksemburgo salutas Brian Moon. Pardono, la listo ŝanĝiĝis. Mark Mayer, pardon. Saluton, mi salutas vin nome de la Luksemburga Asocio. Bonan kongreso. Nome de Mexica Esperanto Federacio Mayeli Martinez. De la nomo de Mexica Esperanto Federacio kaj de la Mexica Esperantisto mi kore salutas la kongresanaron kaj deziras plenan sukceson. Dankon. Do almenaŭ se ni ne reciklas la podianon, ni reciklas la akademianojn. Por Nederlando salutos Gerrit Perfelik. Ne kiel akademiano, sed kiel prezidanto de Esperanto Nederland, mi salutas la kongreson. Nome de Nepala Esperanto-Asocio, Indu Devi Tapalike. Bonan tagon al ĉiuj. Caraj kongresanoj, nome de Nepala Esperanta Asocio mi salutas al vi ĉiujn kaj mi deziras sukcesan kongreson. Ankaŭ venu al bela lando Nepalo kaj ĝuu kun montaroj kaj naturoj. Post unu jaro ni havas la okazo de la internacia himalaja renkontiĝo. Niam okazigis naŭan internacia Rencontillo. Dankon. Nome de Nove Guio. Saludos. Ine Piore, Rama Piore. Mi salutas con la leda y vorto. Nur amo, povas venti, malinson, kai malamo. Amo. Generale Secretario de PEA. Kai nome de Rumanio salutos Mihai Trifoi. Desirante plenan sukceson al la 96a Universala Congreso de Esperanto, la esperantistoj de Rumanio elkore salutas vin kai sincere gratulas la danajn esperantistoj por via grandega laboro. Nome de Rusio, vicepresidentino Svetlana Smetanina. Bela nomo de Rusia Esperantistaro, mi bondeziras al ĉiuj kongresanoj, belan kongreson, sen pluvan veteron kaj bonan ripozon. Por Serbio, Miodrag Nikolić. Serbia Esperanto Ligo,
salutas ĉion ĉiuj gekongresanoj dezirante sukceson en laboro. Vivu ĉiuj mondo kiel Esperanto unua lingvo por tut mondo. Vivu. Saluto anche ciui, cuore saluto della sveda e sprantistoi che vi ne può rispondere bene nel congresso del mio Nalbara Lato. Saluto a Spos Islando, Melanie Maradan, che anche è stata la nuova elettita commissito qui terminologia in stanza di En la nomo de Svislando, mi plezure deziras al vi prosperan kongreson. Nome de Uruguay, Sonia Riso. Post longa vojaĝo mi alvenis al Kopenhago por transdoni al mi ĉiu, la saluto de mia esperanta e uruguaya asocio cae desiri bona inagado en mia congreso. Bobo sono, salutos George Packer. La esperantistoi del Uson tut core diras saluton. Pri tia miraclo festas ni, la cara lingvo por ciui. Da nome de la Esperanto Uso A, mi sendas dankoin kaj bon deziron al la kongreso. Estas ankoraŭ pluraj reprezentantoj de landaj asocioj, estas 66 landoj en la aliĝlisto, sed ne ĉiuj ricevis la vizon aŭ la aliĝeblecon. Nome de uno e ili, buon Dio, salutos, Johan Deras. Carai, che è congressano, mi saluto vin, a nome del Burundo, con mi ne estas burundano, se dum la tuta congresso, mi laboras por helpi tiun asocion, kai mi esperas che vi vidos la calendarum en la libro servo, kiu helpas al ili. Dankon. Do, kvankam ne aperis ĉi tie por saluti en nome de Vjetnamio, tamen ili estas tie. Kio? Volu, rapide. Jes, la lando kiu estigos la venontan. Saluton, du fratoj. Grandego senso al la Kopenhag ukoj. Kaj bonvenon al Hanoi, Vietnam, Uko en 2012. Dankon. Bonan dankon al vi ĉiuj kaj dankon